Muy bien amigos, tenemos ahora un 2006 Nissan Altima. El problema que tenía este carro era que cuando girábamos la llave para tratar de encenderlo, no quería prender. A veces prendía, a veces no prendía, y de vez en cuando le agarrabas bien la conexión y volvía a prender bien. Y el problema que se escuchaba cuando eso hacía, cuando no quería prender, hacía un ruido en la caja de fusibles. Si no me equivoco, está aquí abajo. En uno de los fusibles estaba haciendo bastante ruido cada que como que zumbaba, un ruido como que algo raspaba o zumbaba, proveniente de la caja de fusibles del relevador de la marcha. Y bueno, lo probamos y eventualmente nos dimos cuenta de que la corriente directa que va hacia el relevador solamente tenía 7-8 voltios cuando le dábamos la marcha en ocasiones, y no es suficiente para que el relevador funcione perfectamente, lo cual nos llevó a la conclusión de que el switch estaba mal. Y de hecho, si lo probamos aquí en esta conexión del switch, el cable negro con blanco corresponde al relevador de la marcha, va directamente ahí. Y probamos que también efectivamente de aquí no tenía corriente, lo cual nos llevó a concluir de que el switch estaba mal. Si le entran 12 voltios aquí al switch en este cable blanco y en este otro blanco con rojo, pero no salen la cantidad suficiente de voltaje del cable negro con blanco que va directamente al relevador de la marcha. Así es que ya le quitamos el switch y por aquí tenemos el nuevo. Ya lo desarmamos, no les va a tocar ver esa parte del video, pero van a poder analizar cómo instalamos un switch nuevo. Y pues en realidad no está nada de difícil, está bastante sencillo, y miren el video. Espero les guste. Listo. Ok, pasamos a la mejor parte, solamente armar, poner los paneles de plástico alrededor del volante para terminar el trabajo.
por ahí abajo, ¿verdad? 3 tornillos. 3 tornillos. Son de cruz. De cruz, sí. Es fácil de poner, solo lleva clips. Ahí está Y un par de tornillo. abajo. Muy bien, aquí les voy a mostrar. Está la caja de fusibles y estos son los relevadores por aquí, y el negro que está en la parte de abajo hasta la orilla, vendría siendo este, corresponde al relevador de la marcha. Este es el que hacía el ruido como si fuera un zumbido a cada que le trataban de dar marcha. En ocasiones lo hacía, a veces no, todo dependía del voltaje que le llegaba, y esto se causaba debido a que el voltaje que le provee, más bien las dos terminales que se supone que tienen que tener 12 voltios cuando le das marcha al vehículo, solamente le estaba llegando alrededor de 8 voltios. No es suficiente para que el relevador funcione a la perfección. Y bueno, solamente quería agregar eso antes de tapar aquí el panel de los fusibles. Vamos a hacer eso y finalmente vamos a terminar el video. Algo que quiero agregar es que cuando hagan este tipo de trabajo siempre es recomendable desconectar la batería, a fin de que no se lleven sorpresas, no se les vaya a quemar algún fusible o vaya a ser corto por algo, vayan a quemar algún componente eléctrico. Además de eso, no está tan complicado hacer este trabajo en este tipo de carros, y si tienen este problema, pues los animo a que lo hagan ustedes mismos, lo solucionen. Lo solucionan ustedes mismos con ayuda de este video. Está bastante fácil hacerlo. Y ya vamos a prender el vehículo, a ver si no tenemos el mismo problema. Escuchemos. Perfecto, prendió el carro a la primera. No tuvimos ningún sonido raro, no batallamos en absoluto para prenderlo. Originalmente el cliente pensaba que era la marcha, el motor de arranque, pero tras haber revisado el vehículo nos dimos cuenta de que en realidad era el switch de switch de encendido. Y con esto damos conclusión a este video. Vamos a probarlo una vez más solamente para comprobarlo. Vamos a probarlo un par de veces más. Escuchen. Una vez más.
Y con eso comprobamos 100% que la reparación fue exitosa y podemos concluir el video. Si les ayudó, por favor compartan y dejen un like, tómense unos segundos y suscríbanse, denle al botón de notificaciones para seguir viendo videos como estos.